Hola estimados amigos y amigas, reciban un fuerte abrazo, un saludo fraterno en cualquier parte del mundo donde se encuentren. En esta oportunidad vamos a aprender a elaborar un jarabe para la gripe, para la tos, para la bronquitis, para combatir esas enfermedades. Veamos. Los ingredientes que vamos a utilizar para elaborar este jarabe son los siguientes. Vamos a utilizar la mitad de una penca de sábila, una cebolla morada, la mitad de la taza de miel. Vamos a utilizar también un trocito de jengibre, 2 ajos y 3 rábanos. Lo primero que vamos a hacer es trabajar la sábila. Le vamos a quitar las espinas. Recordemos que la sábila tenemos que haberla dejado con anticipación en agua para extraer el exceso de aloína, una sustancia amarillenta que se encuentra en la sábila. Luego vamos a quitar la piel, la cáscara, tratando de no desperdiciar. Recordemos que la sábila tiene muchas propiedades para nuestro organismo. Ayuda para nuestro sistema digestivo, es antibacterial. También la sábila fortalece nuestras defensas, ayuda a combatir las infecciones. Todos esos beneficios vamos a obtener de esta planta maravillosa. No tenemos que dejar ningún rastro de la piel para que el jarabe no quede amargo. Luego con una cuchara vamos a extraer la gel, esta sustancia gelatinosa que contiene la sábila, muy beneficiosa para nuestro organismo. Recordemos que también la sábila contiene vitamina C, es antioxidante. Bueno, ya tenemos aquí la gel de la sábila, que es la que vamos a utilizar como ingrediente para hacer nuestro jarabe. La cebolla morada también la vamos a partir en trocitos, porque luego todos estos ingredientes los vamos a poner en la licuadora para licuarlos. No vamos a utilizar agua completamente. La cebolla morada fortalece nuestras defensas y ayuda a que nuestro organismo pueda combatir y luchar contra los virus y las bacterias. Es muy importante este ingrediente dentro del jarabe que vamos a hacer este día. Los rábanos los vamos a pelar. Vamos a quitarle la piel y únicamente nos vamos a quedar con la sustancia blanquecina de fondo. Recordemos que el rábano contiene propiedades antibacteriales, ayuda a combatir las infecciones, estimula el apetito también el rábano, tiene propiedades realmente importantes para nuestro organismo, así que es importante aprovechar cada una de esas propiedades que tiene estos ingredientes. Los rábanos también los vamos a partir en trocitos para colocarlos luego en la licuadora para licuar con todos los demás ingredientes. Al trocito de jengibre únicamente le vamos a quitar la piel. El jengibre despeja las vías respiratorias, contiene vitamina C, es antiexpectorante, alivia la bronquitis, contiene muchas propiedades también. Únicamente un trocito es lo que vamos a necesitar para elaborar este jarabe. El jengibre también es antiinflamatorio. Lo vamos a partir en trocitos y luego lo vamos a licuar con los demás ingredientes. El ajo también combate las infecciones, es antiinflamatorio, ayuda a nuestro sistema inmunológico. Vamos a partir en trocitos. Luego todos los ingredientes los vamos a colocar en el vaso de la licuadora. El ajo, el jengibre, el
rábano. Cada uno de estos ingredientes contiene propiedades realmente importantes que van a ayudar a combatir a veces esa tos seca o esa gripe molesta que nos agobia. Colocamos también la cebolla morada, la sábila. No vamos a utilizar agua. Y finalmente vamos a colocar la miel, que es un antibiótico natural, contiene vitamina B6. Y ahora procedemos a licuar. Luego que lo hemos licuado, lo vamos a colar por 3 veces, porque queremos extraer únicamente líquido que nos ha quedado de todas las sustancias que hemos licuado para elaborar este jarabe. Lo vamos a volver a colar. Esta es la segunda colada. Y finalmente volvemos a colar por una tercera ocasión. Y luego lo vamos a verter en un recipiente de vidrio para poder guardarlo y así poderlo tomar. Y aquí tenemos nuestro jarabe para combatir la gripe y tos. Una cucharadita por la mañana y una por la tarde, lo que vamos a tomar. Tiene buen sabor. Estimados amigos, si les gustó el video y no se han suscrito a nuestro canal, les invitamos a suscribirse, activen la campanita, denle like, compartan y nos vemos en la próxima oportunidad.